Laissez faire les nuages. À présent, n'y a-t-il rien de plus sûr que la pluie qui crépite sur les feuilles noires, avec l'impression d'avoir, au moins une fois, tenu son bruit fragile entre nos doigts, comme une tige de coquelicot, comme une mèche de cheveux ou le tissu d'un foulard. Et le parfum qu'il contient va jusqu'à s'écarteler au bout de l'avenue, à travers la grille fermée d'un portail. À la fin, nous ne savons s'il nous faut le regretter ou si nous devons en faire l'éloge. Et nous resterons loin du monde derrière la pluie, derrière la fine cloison de son nom, de son bruit sur les feuilles. Nous avons beau essuyer la buée sur la vitre, nous ne voyons rien, n'entendrons rien d'autre. Qui vient, qui s'en va. Et quand nous nous couchons, si le lit grince, nous ne l'entendrons même pas. Le sommeil tombe sur nous, tel un grand sac plein de remords étrangers, de mots oubliés qui sentent la paille humide, le lait caillé, le rouge-gorge mort. Rien de plus sûr aussi que ce volet qui bat en haut, bégaye encore contre le temps, l'attente contre lui-même. On revoit le fou venir chez nous, se faufilant sous la haie. Suçant le lacet d'une de ses chaussures, il ausculte d'abord le fond du puits, va gratter le sol au milieu de la cour, dissimulant dans sa poche comme un trésor les derniers graviers qu'il y trouve, entre dans la cuisine sans rien demander, décroche le téléphone et parle dans le vide, tout en tirant sur les fils des boutons de sa chemise, ou avise un coin de la longue table sur laquelle, tout en discourant avec véhémence, il aligne un à un ses cailloux, qu'il fait tourner sur eux-mêmes, comme des pièces de monnaie, qu'il dispersera l'instant d'après d'un revers de main vengeur. Mais il lui arrive aussi de rester un moment immobile, accoudé à la balustrade du balcon, arborant alors un large sourire oblique, désarmant, image inversée de sa douleur, de sa terreur. Puis il s'en ira creuser l'écorce d'un arbre, toujours le même pain, toujours le même songe ancien sans doute qui tourne sans cesse dans sa tête avec ses lourdes branches épineuses. Il peut alors prononcer quelques paroles étranges, d'une voix saccadée. Non, vous le savez, aucune porte ne claque, jamais. Vous perdez votre temps. Laissez faire les nuages. À certains moments, une image quelconque peut sembler plus vraie, parfaite, comme cet arbre là-bas, que tout ce qui existe, plus grande que la vie même. Elle déchire toujours notre cœur, tel un brusque coup de vent qui soulève et disperse les dernières feuilles du calendrier.